Shiga hpe hkam madat la nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga. Ya na lu na shiga ni gaw Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap KIA masat 3 dap ba, masat 27 dap dung ginra, Ulangpa ginwang, Banggaw lawu, Namuk zup hte Hkrai Dun lapran kaw February 17 ya jahpawt, Myen hpyen gumshem dap hte KIA hpyen hpung ni gasat poi byin ai shiga. Mungmyi zinli ga Namhkak ga Sinpraw buga shara ni hta ndai bat laman majan aja nga ai majaw ginra kata nga mung masha ni tam lu tam sha, yi sun magam bungli hte kun rai htaw ginlen ai magam bungli ni yak hkak nga ai shiga hte kaga sa tam da lu ai shiga ni hpe na lu na re. Ngai gaw Shanang Sut Byin Htoi rai nngai. Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap KIA masat 3 dap ba, masat 27 dap dung ginra, Ulangpa ginwang, Banggaw lawu, Namuk zup hte Hkri Dun lapran kaw February 17 ya jahpawt hkying 8 minit 15 aten daram kawn hpang nhtawm, Myen hpyen gumshem dap hte KIA hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam nga ai. Dai hpang hkying 10 minit 20 aten daram hta mung, Manmaw Maga, Mung Hkawng hte Han Htet lapran na, Nat Ji Sin ngu ai shara kaw mung, Myen hpyen gumshem dap Hkalaya 236 n-gun latsa grup yin hpung ni kawn, shamu shamawt chyinglau hkawm ai myit kaw, KIA pawng hpawm hpyen hpung ni bawm hkap kapaw nna, gap gasat dat ai kawn lahkawng maga gasat poi byin ai lam sagawn chye lu ai. KIA masat 6 dap ba masat 9 dap dung ginra, Bum Sen Bum grup yin kaw mung, February 17 ya jahpawt maga hkying 9 aten daram kawn hpang nhtawm, KIA hpyen hpung ni shara jahkrat nga ai ginra de, Myen hpyen gumshem dap ni hpyen shamu shamawt chyinglau lung wa ai majaw, lahkawng maga gasat poi matut byin nga re lam sagawn chye lu ai. Gasat poi byin ai majaw, KIA 8 dap dung ginra, Namhkak ga Myen hpyen gumshem dap ni gaw, 105 mama ngu maram lu ai laknak kaba si, gasat poi byin ai shara maga gap bang ya nga ai re hpe chye lu ai. Mungmyi zinli ga Namhkak ga Sinpraw buga shara ni hta ndai bat laman majan laja nga ai majaw ginra kata nga mung masha ni tam lu tam sha, yi sun magam bungli hte kun rai htaw ginlen ai magam bungli ni yak hkak nga ai lam Namhkak ga mare masha ni kaw na chye lu ai. Dai ginra hta February 13 ya shani kaw nna KIA hpyen hpung ni hte Myen hpyen gumshem dap ni gasat gala majan laja wa ai majaw ginra masha ni gaw yi sun magam bungli ni hpe hkrit maja let sha galaw ra ai re hte, yi sun kaw na mung jau wa ra ai hte, kumshu ni hpe mung atsawm n lu dan la ai lam hpaw mi langai yan na zawn tsun ai. Zinli a laman gaw i, majan byin, sanat mahkun san na, dai jang gaw kumshu htam sa ni mung, dik maja ai hte re na, jau jau bungli na bai wa, re hku rai nga ai, kat dut kat ni mung, majan byin nga ai laman gaw, kat mung n gwi sa, dai na hpung hte a bai htet yang gaw, kat rai mung bai n gwi sa sa ya re, yang hkap gaw, hkrum ai ta rai nga ai. Dai sha n-ga kun rai htaw ginlen la ai lam ni hta mung yak hkak ai hte, majan aten galu wa yang malu masha dum hprut wa na yak hkak hkrum wa na hpe mung ginra masha ni myit tsang nga ma ai re. Namhkak ga ginra masha ni gaw madung, yi sun, hkauna hte kumshu yi hpe kan bau magam bungli galaw ai re hpe mung chye lu ai. Lai wa sai 2022 ning September shata hta mung, Namhkak ga ginra Myen hpyen gumshem dap kawn, hpyen nbungli ni hte wa gap gasat ai lam ni mung nga lai wa sai re hpe shi sawk, jadi shana wa kaw na chye lu ai. Hpyen yen dabang ni hta karum ningtum yawm mat wa ai majaw yak hkak ai lam dabang shagu ngu na byin hkrum nga ai hta, Bum Tsit Pa hpyen yen dabang kata hta mung, tsi mawan karum ningtum n lu mat ai majaw, machyi makaw byin hkrum ai hpyen yen mung shawa ni yak hkak ai lam ni byin hkrum nga ai re. Lai wa sai ten hta KBC shamai shatsai, KTG ni hte kawt wuhpung wuhpawng ni kaw nna karum ai lam nga ai rai tim, ya aten tsi mawan karum ai project ni htum mat ai majaw, nlang nmai rai nga ai tsi mawan ni mung n lu nna yak hkak nga ai lam hpyen yen hkamja magam hta hpareng lit gun hpai nga ai nbrang Roi Shan ya na zawn tsun ai. Gaw alu madu ni hta jaw ai hta la nga le i, anhte hku na laksan tsi mari la ai ni n nga ai re nga yang gaw, alu madu ni hta jaw ai re majaw gaw, alu madu ni n jaw ma jang gaw, anhte ni tsi mawan ni mahkra dum hprut wa ai ngu le i. Ya gaw grai shai mat ai ngu yang gaw, ya anhte kaw gaw tsi ni, nga tsi ni, aye ni htam sep kawp n nga ma dai le i, dai ni gaw, ya gaw KBC shamai shatsai ni ma, anhte kaw gaw ndai tsi mawan hte seng ai, karum ai shanhte ni project kan htum ma dai le i, ndai na KTG ni ma ya ndai lapran gaw project htum taw nga le i, dai majaw ya ten ndai lapran gaw tsi kadai n sa jaw ma dai le i. Ya ma ni nga tim, kahtet ai nga tim, anhte ni gaw tsi n nga jang gaw, shinggan de sa la shangun de ni ra wa le i. Dai majaw kanu kawa ni gaw ja gumhpraw bai n lu rai jang gaw, dai kaw e grai mayak manghkang nga ai, ngu le i. Dabang kata tsi mawan dum hprut ai majaw, shinggan tsi gawk ni hta tsi bai sa mari rai nna, tsi tsi hkam la ra ai ni nga ai majaw, CC manu ni grai laja ai majaw machyi makaw hkrum ai nta masha dinghku ni hta mung, grai nan myit hkyi lit li jam jau hkrum ai lam nga ai nga nna, dabang na salang langai ya na zawn tsun ai. Nang gaw tsi n nga taw jang gaw i, machyi gaw machyi taw le, lajang gaw shinggan tsi rung de tsi, nang gaw ma tsi jaw gawk, gaw da se hkan hpaw sha ni nga le i, nang gaw tsi n nga jang she de shinggan se hkan hpaw sha i, dai ni gaw paisa mari sha i, paisa htu ra hku rai nga. Ya de shinggan se hkan de jang gaw, manu bai grau, manu jaw ra i, hpu ma hpu ai, gumhpraw ma jaw ra. Ya na anhte tsi jaw gaw, gaw rai jang gaw gumhpraw n jaw ra le. Ya wa ra gaw gumhpraw jaw ra jang gaw, machyi ai nga jang gaw i, hkoi na bai htu hku rai nga. Hkoi na htu, hkoi na htu rai jang gaw, hpang jahtum gaw mai hkra yaw hka tsun ra kap mat i, mali manga tsa hkying lam kap mat rai jang gaw, dai hka tam wa taw dai wa, bungli kaba ngai bai rai mat ai hku rai nga. Dinghku ngai ngai gaw ning rai na, n-yak nhkak byin nga ai. Ya aten bumsit pa hpyen yen dabang kata hta len da ai paip ni mung, tsam hten mat sai hte, hka hkyet kaji mat wa ai majaw, hka n law lang ai hte, dabang kata namdum shara ni mung ten na mat sai majaw, hpring mat nna, n mai lang mat ai, law mat ai majaw, namdum mung yak hkak hkrum nga ma ai re.